Mienh naaic Yesu benx da'faam ginc oc, ih hnoi liuz naaic nyei waac naaic, meih hitv haaix norm dorngx? Meih hitv haaix norm dorngx oc? Yo^han Sou da'1 zaang 35 yiemc mingh taux 42 yiemc. Yo^han Sou da'1 zaang 35 yiemc mingh taux 42 yiemc. Liuz mbuo doqc liuz mbuo mangc gaax oc, naaic nyei waac naaic hnangv nor. Yo^han Sou da'1 zaang 35 yiemc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, da'nyeic hnoi, Yo^han caux i dauh ninh nyei sai-gorx aengx souv jienv wuov, Yo^han tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh oc. Souv jienv wuov, buatc Yesu jiex jauv, Yo^han ziouc gorngv, Mangc maah! Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn. Wuov deix i dauh sai-gorx haiz Yo^han hnangv naaic nor gorngv, ninh mbuo ziouc gan jienv Yesu mingh. Yesu huin nzuonx buatc ninh mbuo gan jienv mingh ziouc naaic gaax, Meih lorz haaix nyungc? Ninh mbuo gorngv, Laa^mbi aah! Meih hitv haaix norm dorngx? Ih hnoi mbuo naaic nyei waac hnangv nor, Meih hitv haaix norm dorngx? Yesu dau, Daaih mangc maah! Wuov zanc njiec aanx leih maiv go biei norm ziangh hoc, ninh mbuo ziouc gan jienv Yesu mingh taux ninh hitv nyei dorngx yaac caux ninh yiem wuov taux hmuangx. Haiz Yo^han gorngv ziouc gan jienv Yesu mingh wuov deix i dauh, maaih dauh zoux Simon Bide nyei youz, Aa^ndaa^lu. Aa^ndaa^lu liemh zeih mingh lorz ninh nyei gorx, Simon Bide, mbuox ninh, Yie mbuo buatc Me^si^yaa aqv loh. Me^si^yaa wuov joux waac maaih eix leiz gorngv Giduc oc. Ninh mbuo lorz buatc Giduc daaih. Aa^ndaa^lu ziouc dorh Simon mingh taux Yesu wuov. Yesu mangc jienv Simon ziouc gorngv, Meih se Yo^han nyei dorn, Simon. Yangh naaiv jiex meih nyei mbuox oix zuqc heuc Kefatv. Kefatv faan daaih gorngv Bide. Mbuo buatc taux ninh daaih lorz Yesu, daaih sienx Yesu oc, duqv siang-mbuox, duqv tiuv siang nyungc mbuox. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux, tov Tin-Hungh njaaux mbuo. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Zaangc Diex. Maaih ziex dauh yie mbuo gan Tin-Hungh nyei, mv baac yie mbuo gan Tin-Hungh zoux haaix nyungc? Yie mbuo lorz haaix nyungc? Yie mbuo oix Tin-Hungh zoux haaix nyungc? Zaangc Diex, ih hnoi yie mbuo hoqc nyei waac, tov Ziouv Singx Lingh njaaux yie mbuo, weic zuqc Ziouv dau nyei waac gorngv heuc daaih mangc maah! Sai-gorx mbuo gengh daaih mangc, buatc ninh mbuo nyei maengc duqv goiv yienc. Duqv goiv yienc liuz ninh mbuo zoux nyei sic, ninh mbuo mingh lorz ninh mbuo muoz-doic cien-ceqv daaih sienx kaux Ziouv. Zaangc Diex, bun yie mbuo hoqc taux naaiv, bun yie mbuo zuotc taux naaiv. Zaangc Diex, mv gunv gorngv mv zeiz yie mbuo naaic nyei waac, mv baac zinh ndaangc Ziouv sai-gorx naaic, yaac njaaux taux mbuo fih hnangv nyei. Zaangc Diex, laengz zingh oc. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo mouz laanh mienh. Zaangc Diex, zueiz jienv naaiv nyei mienh, Zaangc Diex, maaih ziex dauh yie sienx gorngv, mv zeiz dauh dauh weic zuqc mienh camv maiv zueiz jienv naaiv naaic, mv zeiz dauh dauh maaih baengh orn orn-lorqc. Mv baac yie sienx dingc gorngv se gorngv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo, Tin-Hungh hnamv ninh mbuo, ninh mbuo zipv Tin-Hungh nyei en, zipv Tin-Hungh njoux en, ninh mbuo za'gengh maaih baengh orn nyei. Mv nyungc baengh orn naaiv baamh mienh ninh mbuo mv hiuv duqv, baamh gen ninh mbuo mv hiuv duqv. Mv gunv ninh mbuo maaih naanc zingh, maaih kouv naanc, buangh zuqc ziex nyungc sic yiem ninh mbuo maengc, mv baac weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo kaux Ziouv, ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo yiem nyei dorngx, yietc liuz yiem nyei dorngx, ninh mbuo gengh maaih baengh orn, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv ninh caux Ziouv horpc. Zaangc Diex, nyungc baengh orn naaiv mv maaih haaix nyungc haih caangv duqv cuotv. Mv gunv gorngv ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc naanc zingh kouv naanc, yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Zaangc Diex, laengz zingh meih nyei waac. Tov Ziouv koi nqoi yie mbuo hnyouv gaengh, bun yie mbuo haih zipv Ziouv nyei waac ih ndorm. Zaangc Diex, yie hiuv duqv gorngv maaih ziex nyungc nqaeqv jienv nyei, hiuv duqv gorngv mienv nyei nyungc mv oix bun yie mbuo hiuv duqv zien leiz, weic zuqc hiuv duqv zien leiz mienh haih duqv bungx nqoi daaih yiem Ziouv. Weic naaiv tov Ziouv dorh yie gorngv nyei waac, dorh yie nyei nzuih gorngv Ziouv nyei waac, bun yie mv pien yaac mv pien, bun jiu-baang mienh hnangv Berean, Baa^le^o jiu-baang, bun ninh mbuo jorm hnyouv muangx doz, nzuonx mingh zaah Ziouv nyei waac. Liuz buatc ei jienv naaiv, buatc Ziouv nyei waac ei jienv nyei nor, ninh mbuo gengh ei jienv, ninh mbuo jorm hnyouv ei jienv Ziouv nyei waac. Mv zeiz gorngv bun ninh mbuo daaih muangx haiz liuz hnangv, mv baac bun ninh mbuo zaah mangc gaax, mv deix naaiv gengh Ging-Sou nyei waac, mv deix naaiv doix-diuc Ging-Sou nyei fai? Ninh mbuo zuqc hnangv nor zaah, ninh mbuo zuqc hnangv nor sienx. Mv zeiz gorngv sienx mienh njaaux nyei, mv baac sienx Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Mbuo duqv juangc jienv hoqc taux oc, hoqc taux nor hoqc dauh mienh naaic nyei waac, naaic Yesu nyei waac. Ih hnoi benx hnangv yie gorngv naaic da'faam ginc oc. Yo^han tengx mienh jiex wuom nyei leiz ninh souv jienv wuov oc, liuz ninh souv jienv wuov liuz, ninh buatc Yesu daaih oc, liuz ninh gorngv liuz oc, gorngv Yesu se dongh haaix dauh liuz, wuov nzunc hnoi nor, Yesu sai-gorx gan jienv ninh mingh, Yo^han nyei sai-gorx gan jienv Yesu mingh. Liuz wuov nzunc hnoi nor, Yesu sai-gorx, Yesu naaic gaax, huin nqaang nzuonx daaih naaic gaax ninh mbuo, mbuo lorz haaix nyungc? Mv zeiz gorngv Yesu mv hiuv duqv ninh mbuo lorz haaix nyungc oc, mv baac Yesu oix ninh mbuo naaic gaax ninh mbuo lorz haaix nyungc. Liuz ninh mbuo naaic gaax, meih hitv haaix norm dorngx? Jiex daaih mbuo duqv hoqc taux oc, mbuo hoqc taux gorngv hnangv haaix nor duqv zoux cingx daaih duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo yaac hoqc taux gorngv mv daan hnangv gorngv se gorngv mbuo nyei gorx-youz dorngc mbuo, zuqc guangc ziex nzunc bun ninh mbuo. Mbuo duqv hoqc taux mienh naaic Yesu oc, Yesu dau liuz ninh mbuo oix zuqc sienx Yesu se duqv yietc liuz nyei maengc. Mienh dorngc mbuo naaic mv dungx saauv mienh zoux dorngc nyei, oix zuqc guangc ba'ziex nzunc naaic baac mienh mv zoux dorngc meih, meih guangc. Weic zuqc yie njaaux liuz nor, hoc dauh yie nzuonx mingh oc, yie ganh nyei maengc zuqc zuqc hnangv nor. Maaih nyungc daaih zoux daaih kuonx gau nyei hnyouv oc, yie jiez gorn haiz haaix jangx hnyouv nzorng nyei oc. Liuz yie mv haih bueix njormh liuz, lorh norm zanc biaa norm ziangh hoc dorh yie nyie daaih. Yiem yie hnyouv yie hnamv taux gorngv, yie hnamv taux yie njaaux nyei waac, hnamv taux Tin-Hungh nyei waac. Mienh dorngc mbuo zuqc guangc ba'ziex nzunc gorngv, mv gunv mienh dorngc ba'ziex nzunc baac, mienh mv zuqc tov mbuo, mbuo zuqc guangc mienh weic bun mbuo mv maaih hnyouv im nyei jauv, weic zuqc yie jiez gorn haiz hnyouv hnangv nor im deix nyei sic oc. Laaic qiex jiez jauv, jangx taux haiz mv a'hneiv jauv. Liuz yie daux gaux bun Tin-Hungh, Ziouv gorngv, Ziouv aac, yie mv longc ninh mbuo zoux dorngc nyei sic. Yie mv jangx taux ninh mbuo zoux dorngc nyei sic. Naaiv naaic hnangv nor nyei, horpc zuqc doqc Tin-Hungh waac naaic haih hnangv nor tengx mbuo nyei maengc. Yo^han fiev ninh gorngv taux gorngv Yesu se zoux Giduc, mv buonv sou naaic hnangv nor oc. Tin-Hungh paaiv daaih wuov dauh Yesu naaic zoux Giduc daaih njoux mbuo, zoux Tin-Hungh nyei Dorn, weic mbuo sienx ninh oc, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Yo^han Sou naaic hnangv nor gorngv oc. Yo^han Sou 20 zaang 31 yiemc ninh nyei mouz deic naaic hnangv nor. Yesu ninh bun cing gorngv ninh se Giduc yiem ninh nyei mbuox. Corc mbuo doqc taux Yesu Giduc naaic, mbuo hiuv duqv gorngv ninh se dongh haaix dauh weic zuqc ninh nyei mbuox oc. Mv daan gorngv ninh nyei mbuox hnangv, ninh zoux nyei gong mbuo hiuv duqv cing gorngv naaic ninh Tin-Hungh. Weic zuqc maaih haaix dauh haih guangc mienh nyei zuiz oc, cuotv liuz Tin-Hungh. Yesu gorngv mbuox wuov dauh mienh jiez sin daaih. Gorngv heuc mienh jiez sin daaih naaic gauh aqc fai gorngv meih nyei zuiz duqv guangc liuz. Haaix dauh mienh oc, m'zing maengh bun oc haih mangc duqv buatc. Mbai mienh haih bun haih yangh jauv, cuotv liuz Tin-Hungh. Ninh zoux nyei gong yiem naaiv Yo^han Sou naaic bun cing mbuo mangc taux gorngv ninh naaic se doz benx dauh baamh mienh oc. Cing nyei hnangv nor nyei, yiem ninh nyei mbuox, yiem ninh zoux nyei gong, yiem mienh zoux zorng-zengx oc, dongh gong-zoh sai-gorx mbuo fiev gorngv buatc ninh zoux nyei sic. Mbuo buatc taux yangh wuom haaix dauh haih zoux, cuotv liuz Tin-Hungh. Mv deix zungv zorng-zengx mbuoqc horngh nyei sic oc, ninh heuc mienh nangh daaih. Mbuo buatc taux maaih dauh sieqv duqv 12 hnyangx heuc nangh daaih. Mv dauh mienh gox mienh oc, daic mingh zungv zueiz oc, mv baac heuc nangh daaih. Mbuo buatc taux ziex nyungc ninh zoux nyei mbuoqc horngh sic naaic bun cing mbuo hiuv duqv gorngv oc, Yesu naaic se Giduc, doz benx dauh baamh mienh. Ninh daaih njoux mbuo, ninh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Naaiv cing nyei hnangv nor nyei. Mv daan ninh zoux nyei hnangv, ninh zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic naaic bun cing mbuo mangc taux oc, cuotv liuz Tin-Hungh naaic mv haih zoux. Yiem Yo^han fiev da'yietv zaang Ging-Sou nor, Yesu ninh jiez gorn zoux gong oc, zinh ndaangc naaic, Yo^han zoux gong oc. Yo^han naaic ninh koi jauv nyei mienh. Mv baac yiem mv kang oc, yiem Yo^han Sou da'yietv zaang naaic, ninh mbuo yienc nor, jiez gorn yienc daaih, janx nyei waac heuc transition oc. Jiez gorn yienc daaih Yesu zoux nyei gong, fiev taux Yesu zoux nyei gong aqv. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor, ninh naaiv hnangv nor zoux nyei. Wuov nzunc hnoi nor mbuo buatc oc, Yo^han caux jienv ninh nyei sai-gorx souv jienv wuov, mv baac Yesu jiex jauv. Yo^han caux i dauh ninh nyei sai-gorx oc, mv deix i dauh naaiv dongh fiev sou mv dauh mienh yietc dauh, Aa^ndaa^lu se yietc dauh, mv baac Yo^han aengx yietc dauh weic zuqc ninh fiev nyei. Ninh fiev ninh hnangv nor sienx Tin-Hungh naaic, yietc mouh yietc setv nyei daaih ninh gorngv jienv biei norm ziangh hoc. Ninh hnangv nor gorngv oc, Yo^han caux jienv i dauh sai-gorx mbuo souv jienv wuov oc, liuz buatc Yesu jiex jauv oc, Yo^han ziouc gorngv, Mangc maah! Mbuox ninh sai-gorx mbuo, Mangc maah! Mangc maah! Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo nyei gong mouz laanh mienh da'hnangv Yo^han tengx mienh zioux wuom nyei leiz nor, mbuo nuqv mienh, bun mienh buatc taux Yesu se dongh haaix dauh. Ba'gi yungh nyei dorn oc, wuov deix i dauh sai-gorx haiz Yo^han gorngv hnangv naaiv nor, ninh mbuo ziouc gan jienv mingh. Yo^han Sou da'yietv zaang 36 mingh taux 37 oc. Mbuo mv zeiz nuqv mienh daaih gan jiu-baang, mv zeiz nuqv mienh daaih gan mbuo, mv baac nuqv mienh daaih gan Tin-Hungh. Naaic hnangv nor nyei. Naaiv mbuo baamh mienh mbuo gorngv, mbuo buatc maaih deix Yo^han nyei sai-gorx gorngv mbuox ninh oc, mienh gan nzengc Yesu loh. Ninh gorngv naaic ninh nyei gong naaic hnangv nor, siang-laangh taux daaih naaic da'hnangv nor, mbuo naaic mingh cing jaa yinh mbuo tengx jienv a'hneiv hnangv. Ninh gorngv mbuox wuov deix oc, ninh naaic liemh Yesu nyei heh hlaang zungv mv haih puix duqv ndoh, mv haih puix duqv jaiv, mv haih puix duqv ndoh nyei mienh. Nyiemc ganh zoux faix bou aiv jiex nyei bou naaic zoux nyungc gong hnangv oc. Ninh naaic hnangv nor gorngv nyei. Yo^han gorngv nyei naaic dau taux oc, ninh hnangv nor gorngv naaic hnangv nor, Mangc maah! Ba'gi yungh dorn naaic dau taux nyungc oc, dau taux loz-ngaengc waac nyei Ging-Sou oc. Mbuo mangc taux, sortv mbuo doqc loz-ngaengc waac mienh mbuo hiuv duqv nyei oc, yiem Tin Deic Douh 22 zaang da'cietv yiemc mbuo hnangv nor oc. Tin-Hungh gorngv mbuox Apc^laa^ham oc, dorh ninh dorn mingh wuov ziec, mangc gaax ninh nyei sienx fim hnangv nor oc. Liuz ninh mbuo faaux jienv mbong nyei ziangh hoc, ninh mbuo faaux taux mbong ziangh hoc dorh jienv ga'naaiv mingh oc, dorh jienv, torh jienv zaangh, dorh jienv ziex nyungc mingh, faaux jienv mbong taux gu'nguaaic oc. Liuz mbuo buatc oc, Apc^laa^ham nyei dorn, I^sakc, naaic gaax ninh die, Maaih douz maaih zaangh nyei, mv baac longc buov ziec nyei ba'gi yungh dorn yiem haaix? Tin Deic Douh 22 zaang da'cietv yiemc oc. Naaiv naaic dau taux naaic hnangv nyei, ba'gi yungh dorn yiem haaix? Naaiv bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor. Yiem loz-ngaengc waac maaih camv nyungc nyei oc, longc saeng-kuv nyei nziaamv. Mbuo buatc taux yiem loz-ngaengc waac naaic haaix nyungc baac zuqc longc saeng-kuv nyei nziaamv, hnangv Hipv^lu Sou 10 zaang 1 yiemc taux 4 ninh gorngv, ngongh gouv nyei nziaamv caux yungh nyei nziaamv zungv maiv haih nzaaux maiv ndutv zuiz. Yiem loz-ngaengc waac naaic yietc zungv saeng-kuv nyei nziaamv naaic gomv jienv zuiz hnangv. Yietc hnyangx zoux nzunc, yietc hnyangx zoux nzunc naaic gomv jienv zuiz hnangv, mv baac mv haih mietc mbuo nyei zuiz, mv haih nzaaux mbuo nyei zuiz. Mv baac kungx Yesu nyei nziaamv oc haih nzaaux ndutv zuiz. Mbuo muangx longx naaiv oc. Saeng-kuv nyei nziaamv naaic gomv jienv zuiz hnangv, mv baac Yesu nyei nziaamv naaic nzaaux ndutv zuiz. Mbuo muangx longx naaiv fih hnangv oc. Yiem loz-ngaengc waac naaic saeng-kuv nyei nziaamv naaic weic tengx I^saa^laa^en Mienh hnangv. I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo longc saeng-kuv nyei nziaamv dauh ninh mbuo zoux haaix nyungc dorngc ninh mbuo longc saeng-kuv nziaamv. Mv baac mbuo buatc oc, Yesu nyei nziaamv naaic weic lungh ndiev mienh. Naaiv mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei, ninh zoux nyei naaic ndongc naaiv mbuoqc horngh oc, bun mbuo mangc taux. Weic naaiv mbuo mangc taux ninh mbuo naaic nyei waac, liuz naaic taux oc, liuz mbuo hoqc taux camv nyei yiem naaiv naaic nyei waac. Jiez gorn oc, naaiv mbuo jangx jienv, Yesu jiex jauv oc, Yo^han tengx mienh jiex wuom nyei leiz. Ninh gorngv oc, naaiv ba'gi yungh nyei Dorn, dongh daaih teix baamh mienh nyei zuiz wuov dauh. Ninh nyei sai-gorx mbuo souv jienv ga'hlen oc, haiz liuz, ninh mbuo zinh ndaangc ninh mbuo gan oc, Yo^han tengx mienh jiex wuom nyei leiz, mv baac ih zanc ninh mbuo jiez gorn gan Yesu. Ninh Yesu nyei da'yietv sai-gorx oc hnangv nor. Liuz wuov zuqc hnoi ninh mbuo gan jienv mingh oc, mv baac ninh mbuo mv gorngv haaix nyungc. Yesu haiz ninh mbuo gan jienv mingh nyei oc, Yesu huin nzuonx daaih. Yesu huin nzuonx daaih naaic gaax ninh mbuo, Meih mbuo lorz haaix nyungc? Mv zeiz gorngv Yesu mv hiuv duqv ninh mbuo lorz haaix nyungc nyei. Ninh mbuo gorngv naaic, ninh mbuo lorz haaix nyungc oc? Ninh mbuo gorngv naaic, O, Laa^mbi aah, Ziouv aah! Naaiv gorngv taux naaiv oc, meih hitv haaix norm dorngx? Yo^han Sou 1 zaang 38. Se gorngv mbuo haih naaic Yesu, Yesu gorngv, Meih lorz haaix nyungc nor? Hnangv nor mbuo hnangv nor mv gorngv zaqc gorngv yie lorz haaix nyungc oc. Mv baac mbuo gorngv, Meih hitv haaix norm dorngx? Maaih leiz gorngv haaix nyungc oc? Naaiv naaic ndaangc Yo^han nyei sai-gorx mbuo naaic Yesu oc, Yesu naaic ndaangc ninh. Yesu naaic gorngv, Meih mbuo lorz haaix nyungc? Yie naaic gaax mbuo oc, ndaangc mbuo daaih lorz Yesu naaic, mbuo lorz Yesu zoux haaix nyungc? Mbuo lorz haaix nyungc oc? Naaiv naaic nyei waac naaic mv zeiz gorngv gorngv ninh mv hiuv duqv gorngv mv deix sai-gorx mbuo lorz haaix nyungc. Ninh hiuv duqv nyei. Mv baac ninh hnangv naaiv nor naaic oc. Ninh hnangv nor naaic naaiv weic zuqc Tin-Hungh nyei waac naaic nzunc nzunc hnangv nor. Tin-Hungh naaic ninh nzauh jienv oc, yietc kang naaic yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih camv gorngv mbuo mangc taux ninh hnangv nor naaic naaiv weic zuqc orn fai nunz mbuo mingh caux ninh jiu tong oc. Yie bun mbuo mangc yiem Tin Deic Douh daaih taux naaiv hnangv nor. Yiem Tin Deic Douh mbuo jangx duqv nyei oc, Tin-Hungh zeix baamh mienh daaih mbuox baamh mienh oc, nduqc diuh lingc heuc ninh mbuo muangx Tin-Hungh waac. Heuc ninh mbuo muangx Tin-Hungh waac hnangv, mv dungx nyanc mv zungh biouv. Wuov yietc zungv biouv naaic longx nyei, mv baac mv zungh naaic mv dungx nyanc, weic zuqc bun mbuo hoqc muangx waac, ginv muangx waac. Mv baac ninh mbuo ginv muangx waac oc, zeiz hnangv. Ginv muangx waac zoux nduqc diuh lingc hnangv. Muonz-muonz caux Tin-Hungh jiu tong nyei, buatc Tin-Hungh qaqv nyei hnangv nor nyei, mv baac ninh mbuo ginv muangx waac. Liuz ninh mbuo bingx jienv oc, mbuo jangx duqv hnangv, ninh mbuo bingx jienv yiem Tin Deic Douh 3 zaang 9 yiemc oc. Liuz wuov nzunc hnoi nor, Tin-Hungh mingh hnangv nor naaic taux ninh mbuo. Tin-Hungh daaih taux, Tin-Hungh naaic gaax ninh mbuo, naaic gaax Aa^ndam, Meih mbuo yiem haaix? Aa^ndam aac, mbuo yiem haaix? Tin-Hungh njiec daaih, mv zeiz gorngv Tin-Hungh hiuv duqv ninh mbuo zoux liuz zuiz bingx jienv oc. Tin-Hungh oix ninh nyiemc zuiz. Mv baac daaux nzuonx ninh mv nyiemc oc, ninh gorngv laaix ninh nyei auv, ninh auv gorngv laaix mienv. Yietc kang jiex kang guaix jienv mingh, guaix naaic jiez gorn daaih mbuo buatc oc. Mv daan hnangv, dauh dauh mienh cuotv seix naaiv baamh gen oc, ninh mbuo zoux liuz zuiz. Aa^ndam caux Haawaa ninh mbuo hiuv duqv doic daaih maaih da'yietv jiex dauh dorn. Ninh mbuo heuc Kaa^en oc. Mbuo buatc oc, ninh dorh ga'naaiv mingh, ninh mv gunv taux Tin-Hungh oc. Tin-Hungh gorngv buoqc zaangc, zoux haaix nor buoqc zaangc oc. Ninh mv gunv taux, ninh gorngv, Yie ga'naaiv naaic, yie dorh mingh ziec Tin-Hungh oix longc longc mv longc baac ninh nyei juoqc setv hnangv nor. Liuz ninh nyei youz oc, gunv taux Tin-Hungh nyei dorh mingh ziec, Tin-Hungh a'hneiv zipv. Mv baac liuz ninh nzorng ninh youz oc, liuz ninh nduov ninh youz mingh wuov ndeic daix liuz, Tin-Hungh naaic gaax ninh oc, Tin-Hungh naaic gaax ninh. Tin-Hungh naaic gaax hnangv Tin-Hungh naaic Kaa^in nor, Meih nyei youz yiem haaix? Mv zeiz gorngv ninh hiuv duqv ninh youz yiem haaix, ninh youz nyei nziaamv zungv gorngv taux naaiv daaih Tin-Hungh hiuv duqv nyei, ninh daix mi'aqv. Tin Deic Douh 4 zaang 9 yiemc, naaiv mv zeiz za'bouc nyei. 3 zaang 9 yiemc Tin-Hungh naaic gaax, Aa^ndam aac, meih mbuo yiem haaix? Tin Deic Douh 4 zaang 9 yiemc ninh naaic gaax, Meih nyei youz yiem haaix? Naaiv ninh hnangv nor, naaiv se orn fai kuinx heuc ninh mbuo gunv bungx hnyouv bungx laangc nyei, dongh gorngv zaqc dongh mbuo qiemx zuqc nyei oc, gorngv zaqc dongh mbuo zoux nyei. Mv baac ninh hnangv nor, Tin-Hungh oix gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, Gunv daaih lorz. Mbuo lorz haaix nyungc oc? Naaiv haaix nyungc, haaix nyungc mbuo lorz yiem maengc? Mv zeiz gorngv meih mbuo lorz haaix nyungc naaic, haaix nyungc duqv jienv, haaix nyungc jaaix yiem mbuo nyei maengc. Ninh mbuo naaic Yesu oc, Meih hitv haaix norm dorngx? Meih hitv haaix norm dorngx? Hnangv nor naaic oc, Aa^ndaa^lu caux Yo^han oc, caux Yesu, ninh gorngv hitv haaix norm dorngx liuz wuov nzunc hnoi oc, Aa^ndaa^lu caux Yo^han caux jienv Yesu ninh mbuo jiu tong. Ninh gan jienv Yesu mingh oc. Liuz ninh mbuo lorz, ninh mbuo lorz haaix nyungc? Mbuo hnamv daaih ninh mbuo lorz haaix nyungc? Ging-Sou ninh gorngv nyungc-nyungc mbuo qiemx zuqc nyei, Nyungc-nyungc mbuo qiemx zuqc nyei yiem maengc, mbuo haih lorz duqv buatc yiem Tin-Hungh. Mbuo mangc oc, weic naaiv maaih dauh janx ninh gorngv mbuo nyei hnyouv naaic maaih norm kuotv nor, kungx-kungx wuov. Se gorngv mv maaih Yesu zoux Ziouv yiem norm dorngx gunv mbuo nyei hnyouv, mv gunv mbuo lorz haaix nyungc dapv norm dorngx baac jaa dapv kuotv jaa hlo. Mv baac se gorngv oc, naaiv naaic gaax meih lorz haaix nyungc? Cuotv liuz Tin-Hungh oc, nyungc-nyungc mbuo qiemx zuqc nyei, mbuo haih lorz duqv buatc yiem Yesu. Cuotv liuz Yesu yiem naaic oc, maaih mienh la'guaih laaic Yesu oc, la'guaih naaic Yesu. Se gorngv mbuo maaih qangx naaic hnangv nor naaic, naaiv naaic hnangv nor nyei, ninh mbuo gorngv, meih yiem haaix norm dorngx? Mbuo buatc maaih deix mienh la'guaih naaic Yesu hnangv. Mbuo doqc Ging-Sou mienh mbuo hiuv duqv nyei, maaih deix ninh mbuo naaic Yesu la'guaih naaic hnangv, ninh mbuo mv oix hiuv duqv dau nyei waac hnangv. Mbuo hoqc jiex daaih nor, mienh naaic Yesu nyei waac la'guaih naaic hnangv. Ninh mbuo mv oix hiuv duqv dau. Hnangv mienh naaic mbuo longx nyei saah, mbuo mv zungv gorngv longx, ninh mbuo zungv mv oix hiuv duqv gorngv mbuo gengh longx fai mv longx, guaih naaic jiex jauv nyei waac hnangv. Mv baac maaih mienh ninh mbuo naaic oc, weic oix mangc gaax mbuo hiuv duqv fai mv hiuv, fai mbuo zoux dorngc nyei jauv. Maaih mienh naaic Tin-Hungh nyei waac oc, mv zeiz gorngv ninh mbuo hiuv duqv Ging-Sou hnangv nor dau, ninh mbuo mangc gaax dauh mienh hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor fai, ninh mbuo oix naaic gaax meih haih ndorpc nyei fai. M'daaih hnangv Faa^li^si mienh naaic Yesu nor, haaix zanc naaic Yesu nor oix gorngv bun Yesu zoux dorngc gorngv dorngc hnangv. Mv baac Yesu jiez gorn oc, njaaux ziex nyungc nyei, ninh mbuo mv zeiz gorngv ninh mbuo oix hiuv duqv. Maaih mienh camv mienh naaic oc, weic zuqc ninh mbuo ziepc zuoqv nyei, ninh mbuo gengh oix hiuv. Weic oix hiuv daaih liuz ninh oix ei, oix gan jienv zoux. Hnangv deix i dauh sai-gorx nor oc, naaiv ninh mv zeiz gorngv naaic gaax meih yiem haaix, meih hitv haaix norm dorngx, mv zeiz gorngv guaih naaic gaax, o, meih biauv yiem haaix aqv. Weic zuqc Yesu njaaux gorngv oc, hieh juv zungv maaih kuotv yiem, norqc zungv maaih lauz nyei, mv baac baamh mienh dorn zungv maiv dorngx hitv kuonx. Mbuo jangx duqv naaic hnangv. Naaiv naaic maaih eix leiz gorngv, yie oix caux meih jiu tong, yie oix hiuv duqv meih. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic, meih hitv haaix naaic, hitv nyei dorngx naaic, mv jienv meih hitv haaix ndau, mv baac meih hitv haaix ndau, yie caux meih hitv wuov ndau naaic maaih jiu tong. Juangc nyanc naaic maaih leiz gorngv maaih jiu tong, ninh mbuo fingx naaic hnangv nor nyei. Kungx maaih nduqc diuh jauv hnangv, ninh mbuo oix hiuv duqv gorngv haaix diuh jauv mingh tin-dorngh. Naaiv naaic eix leiz naaic hnangv nor nyei. Kungx maaih nduqc diuh jauv hnangv mingh tin-dorngh. Yo^han Sou 14 zaang 6 yiemc mengh nyei gorngv, Yesu se dongh zien leiz, zien jauv, ziangh maengc. Cuotv liuz sienx kaux Yesu maiv maaih ganh diuh jauv mingh tin-dorngh. Ninh mbuo hiuv duqv naaic. Mv baac mbuo buatc oc, mbuo buatc mienh weic ziex nyungc jauv daaih lorz Tin-Hungh. Naaiv naaic hnangv nor, yiem mv deix i dauh mienh naaic nyei waac hnangv nor. Mienh weic ziex nyungc jauv daaih lorz Tin-Hungh. Mv gunv gorngv Yesu naaic zoux nduqc diuh jauv mingh tin-dorngh, mv baac weic ziex diuh jauv. Corc mbuo mangc taux naaiv, maaih deix lunx nyei sienx Yesu daaih. Hnangv mbuo naaiv mienh nor, maaih deix lunx nyei sienx Tin-Hungh daaih. Yiem naaiv Ging-Sou nor mbuo buatc oc, lunx nyei sienx Tin-Hungh. Maaih deix gox nzengc daaih sienx Tin-Hungh. Maaih deix oc, mv daan hnangv oc, maaih deix mienh naaiv liemh zeih sienx mi'aqv oc, ninh mbuo sienx liemh zeih sienx. Maaih deix maanc-maanc lauh gorx ziex hnyangx nyei mienh gorngv mbuox ninh mbuo ziex hnyangx ninh mbuo daaih sienx. Maaih deix hnangv nor. Maaih deix mienh oc, ninh mbuo a'hneiv nyei sienx Yesu. Maaih deix mienh ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc se daaih sienx Yesu. Maaih deix mienh oc, ninh mbuo ginv sienx Yesu. Maaih deix mienh aeqv, zuqc mienh yuoqc ninh mbuo sienx. Meih mv sienx, mv sienx aah baac loh, yie sienx loh. Zoux auv zoux nqox mienh maaih dauh hnangv nor gorngv liuz wuov deix aeqv, mv zeiz gorngv ninh mbuo ganh ginv, mv baac ninh mbuo gan jienv sienx aqv. Maaih deix naaic hnangv nor. Mv baac Tin-Hungh naaic mbuo buatc oc, yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh yiem Yo^han Sou 15 zaang ninh gorngv Tin-Hungh naaic hnangv goux huingx nyei Ziouv. Goux huingx nyei Ziouv naaic ninh hiuv duqv nyei oc. Goux huingx nyei Ziouv naaic ninh hiuv duqv diuh diuh biouv qiemx zuqc nyei. Diuh baav biouv naaic oc, maaih deix naaic qiemx zuqc wuom gauh camv deix, maaih deix naaic qiemx zuqc wuom gauh zoqc deix. Se gorngv meih zorqv fuqv fih hnangv, ziemx fih hnangv nor, maaih deix daic mi'aqv. Biouv naaic hnangv nor, yietc nyungc biouv qiemx zuqc wuom mv fih hnangv. Maaih deix qiemx oc daav dueiv hnangv Ging-Sou ninh gorngv buatc maaih deix naaic qiemx zuqc daav ninh daav liuz nor, aengx gauh ziangh duqv biouv gitv. Maaih deix naaic ninh buatc mv daan gorngv daav, maaih deix naaic ninh qiemx zuqc buonx oc. Maaih deix naaic mbuo zuqc qiemx zuqc an deix buonx. Se gorngv yietc zungv an nzengc buonx aqv, maaih deix ziouc hoic zuqc mi'aqv. Maaih deix naaic qiemx zuqc wuom nyei mv fih hnangv, qiemx zuqc huingx goux nyei mv fih hnangv, liuc leiz mv fih hnangv, zoux jiepc piun nyei mv fih hnangv. Maiv maaih yietc nyungc fih hnangv. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor nyei, mienh daaih lorz Yesu naaic mv fih hnangv. Mv baac Yesu naaic nduqc diuh jauv mingh tin-dorngh hnangv. Mv gunv meih zoux haaix nyungc baac zinh ndaangc ninh mbuo gan Yo^han nyei mienh oc, mv baac ninh mbuo haiz taux gorngv naaiv se ba'gi yungh dorn aqv, ninh mbuo oix gan Yesu mingh. Ninh mbuo oix gan Yesu mingh oc. Naaic nyei waac naaic, meih hitv haaix? Mbuo gengh oix hiuv duqv Yesu hitv haaix nyei fai oc? Mbuo oix hiuv duqv Yesu za'eix nyei fai? Mbuo oix maaih jiu tong caux Yesu nyei fai, fai mbuo mv gunv haaix dauh? Ih jaax hnoi oc, mbuo haih hiuv duqv Yesu hitv haaix oc? Mbuo mangc ninh nyei waac duqv mi'aqv. Ninh nyei waac Ging-Sou oc, yie loc gorngv taux mbuox mbuo oc, se gorngv mbuo mv zoux haaix nyungc baac mbuo haih doqc, gorngv mbuo doqc ziangx Tin-Hungh nyei waac fai doqc nzengc Ging-Sou nyei waac. Mbuo mv haih doqc oc, mbuo haih muangx nzengc Tin-Hungh nyei waac ih zanc hnangv nor. Yie ganh yietc dauh fih hnangv oc, maaih ziex nyungc baeng mbuo, maaih ziex nyungc mbuo zoux daaih ga'sie guangc ziangh hoc gorx. Yie ganh hiuv duqv nyei, horpc zuqc caux hmuangv doic ziangh hoc mbuo zungv caux, horpc zuqc zoux haaix nyungc zungv mbuo zungv caux, mbuo guangc. Maaih dauh mienh ninh gorngv mbuox yie ninh mingh sau lomc. Mv baac lomc naaic maaih jienv saax nyei, ninh gorngv ninh naaic ninh mv mingh hnangv mienh nor mingh sau lomc. Ninh mingh taux naaic ninh dorh jienv ninh Ging-Sou ninh zueiz jienv wuov zuov hnangv. Ninh mv buatc saeng-kuv jiex jauv ninh daaih zueiz jienv doqc Ging-Sou. Yie gorngv, se gorngv meih gengh hnangv nor mv guangc meih ziangh hoc. Mv baac maaih deix mienh oc, ninh mbuo zueiz jienv zuov oc, biaa juqv norm ziangh hoc, m'zing mv nyuiz dangh. Mv baac koi Ziouv nyei waac nor, biaa buon mv baac gorngv m'zing nyuiz mi'aqv. Weic zuqc ninh mbuo mv maaih hnyouv lorz gaax Ziouv hitv haaix norm dorngx, haaix nyungc jaaix, haaix nyungc jienv bun Ziouv nyei, oix hiuv duqv Ziouv za'eix, oix hiuv duqv Ziouv nyei maengc naaic hnangv nor. Naaiv mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei, yietc dauh yietc dauh ganh nyungc nyei. Mv baac mbuo buatc taux Yesu nduqc dauh hnangv oc, fai nduqc diuh jauv mingh taux tin-dorngh, Yesu dau nyei waac hungh hec gorqv. Ninh mbuo hnangv nor naaic, ninh mv zeiz gorngv mbuox mbuo, Yie hitv haaix dorngx, hitv haaix dorngx oc, weic zuqc ninh maiv dorngx hitv. Yesu dau ninh gorngv, Daaih mangc maah! Daaih mangc maah! Mbuo zuqc daaih mangc oc. Naaiv maaih leiz gorngv mbuo zuqc ginv oc. Wuov zanc njiec aanx leih mv go biei norm ziangh hoc. Zoux haaix nyungc deix naaiv zuqc an naaiv? Zoux haaix nyungc fiev Ging-Sou mienh gorngv, Yo^han oc, ninh zoux dauh sai-gorx oc. Ninh gorngv ninh mbuo souv jienv wuov haiz Yo^han tengx mienh jiex wuom nyei leiz gorngv oc, Yesu se ba'gi yungh dorn. Liuz wuov nzunc hnoi nor ninh mbuo naaic Yesu oc, Meih hitv haaix? Yesu gorngv, Daaih mangc maah! Mv baac wuov norm ziangh hoc njiec aanx biei, leih mv go biei norm ziangh hoc. Ninh mbuo deic-bung naaic funx naaic hnangv nor, lungh njang juqv norm oc, lungh muonz hmuangx juqv norm oc, 12 norm naaic ninh mbuo hnangv nor funx. Yietc hnoi naaic hnangv nor benx i maengx oc. 12 norm benx hmuangx, 12 norm benx njang. Liuz nor ninh mbuo funx da'yietv norm, juqv norm hnangv nor mbuo funx jienv mingh. Yiem Janx Ging-Sou oc, da'10 norm ziangh hoc benx biei norm ziangh hoc nyei ziangh hoc oc. Liuz wuov zanc hnoi nor ninh gorngv, Yiutai Mienh ninh mbuo funx naaic hnangv nor funx. Wuov zanc hnoi Yo^han gorngv mengh gau taux norm ziangh hoc oc, zoux haaix nyungc? Weic zuqc dongh norm ziangh hoc dongh ninh gan Yesu. Dongh norm ziangh hoc dongh ninh jiez gorn gan Yesu, dongh biei norm ziangh hoc yie mbuo haiz taux gorngv naaiv ba'gi yungh dorn, yie mbuo naaic gaax ninh, Meih hitv haaix? Ninh gorngv heuc yie mbuo, Daaih gan yie maah! Fai gorngv, Daaih mangc maah! Hnangv mbuo baaux nzung nor, Daaih gan yie. Ziouc gorngv dongh norm ziangh hoc ninh gan Yesu, ninh mv haih la'kuqv oc. Naaiv nqa'haav ninh fiev nyei ziangh hoc ninh jangx duqv dongh norm ziangh hoc naaic biei norm ziangh hoc. Hnangv nor yie naaic gaax mbuo, dongh mbuo sienx Yesu nyei ziangh hoc, dongh mbuo gan Yesu ziangh hoc, mbuo hiuv duqv haaix norm ziangh hoc nyei fai? Yiem ziangh hoc naaic mbuo jangx duqv oc, mbuo hiuv duqv haaix norm hnoi nyei fai? Hnoi mbuo jangx duqv nor, mbuo hiuv duqv haaix hnyangx nyei fai? Se gorngv oc, yie sienx gorngv se gorngv mbuo gengh duqv gan Yesu, duqv buangh Yesu dongh norm hnoi, mbuo mv haih la'kuqv yietc dangh haaix norm ziangh hoc, haaix hnoi, haaix hnyangx. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc dongh norm ziangh hoc mbuo maengc duqv goiv yietc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, zoux haaix nyungc ninh gorngv dongh wuov norm ziangh hoc njiec aanx leih maiv go biei norm ziangh hoc. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic ninh mbuo dangh jienv mbong nyei fai oc? Deix baav mv dangh lorqc, ninh mbuo zungv mangc mba'hnoi ninh mbuo zungv hiuv duqv nyei. Haaix norm ziangh hoc? Zinh ndaangc mbuo zungv mv maaih mbong oc, mbuo mangc mba'hnoi mbuo gorngv, Ov, naaic lungh aanx naaiv zuqc dingh jienv nyanc hnaangx aqv, weic zuqc mbuo mangc mbuo dongh linh buatc mv maaih dongh linh aqv. Se gorngv mbuo oix mangc oc, mv maaih mbong mienh mbuo mingh cuotv ndiev maengx mingh mangc dongh linh jouh oc, diuh naaic heuc dongh linh jouh, maaih deix mienh mv hiuv duqv zoux haaix nyungc oc, Sundown Bridge. Naaic heuc dongh linh jouh. Weic zuqc se gorngv meih mv maaih mbong nyei ziangh hoc meih mangc dongh linh oc, mv huaav ken gorngv ninh mbuo zoux jienv dongh linh nyei ziangh hoc, yaac meih mangc gaax dongh linh nuqv zuqc haaix norm dorngx nor, naaic mbu'ziex norm ziangh hoc ninh mbuo mangc duqv hiuv nyei. Dongh linh jouh naaic hnangv nor, maaih deix mbuo saaiv jienv naaic mbuo gorngv jiex mingh jiex cuotv mbuo zungv mv hiuv duqv gorngv naaic maaih mangc benx dongh linh nyei ziangh hoc. Mv baac naaiv naaic hnangv nor nyei, dongh norm ziangh hoc ninh sienx naaic hiuv duqv nyei. Mbuo yaac fih hnangv nyei oc, mbuo buangh Yesu, dongh mbuo gan Yesu wuov norm hnoi wuov norm ziangh hoc naaic, mbuo mv horpc zuqc la'kuqv. Yie gorngv mbuox mbuo, zinh ndaangc mienh dorh yie sienx Yesu, dorh yie mbuo hmuangv doic sienx Yesu oc, dorngx hepc gormx fungc aqv, yiem sunx. Mv maengx mienh zoux jienv wuom, ninh mbuo zaangh wuom oc, qungx qiemx nyei, yie daaih cuotv wuov mingh mangc wuom, ninh mbuo bungx wuom daaih biu wuov deix wuom nziaauc yiem wuov wuom. Mienh mv maengx zoux jienv leiz. Nyei maa zueiz jienv wuov, nyei die mbuo zueiz jienv gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh aqv, zueiz jienv wuov zoux leiz, yie mbuo yiem ga'nyiec biu caaiv deix wuom ndanc, caaiv mbiapv doic la'haaix nziaauc. Aav dangh ninh mbuo gorngv, Ov, heuc mbuo yietc zungv hmuangv doic daaih naaiv oc, sienx Yesu aqv. Zueiz jienv naaiv gorngv gan jienv deix waac. M'dauh mienh gorngv haaix nyungc waac yie mv hiuv, gorngv daaih siepv daic, gorngv daaih ndaauh daic, gorngv zuotc jienv gorngv, yie daaih zuotc jienv gorngv. Ov, mbuo yietc biauv mienh sienx Yesu mi'aqv loh. Sienx Yesu mi'aqv, zinh ndaangc oc, ndoh jienv suiz, ndorn daaih sietv ga'nyei buoz, a'hneiv gorngv juqv japv guangc weic zuqc haaix nyungc oc, mv zuqc ndoh suiz, mv zuqc sietv nyei buoz weic zuqc yie naaic ndopv daaih mv yaauc, mv baac ndoh jienv suiz naaic, zinh ndaangc daaih mv hiuv duqv nzaaux oc, ndoh gorx jieqv nzengc. Hanc guoqv gorx liuz, zanc la'hopv gorx liuz, haaix zanc sietv nyei buoz, yie daaih haaix zanc zorqv nyei buoz guinh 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 zoux gorx oix guangc haic. Lui maaih siang-lui zoqc gorx, zorqv ga'naaiv ndoh gorx nyauc nzengc, duqv caeqv guangc naaic, duqv yaauc naaic, yie a'hneiv gorngv fungc aqv. Mv baac gorngv sienx Yesu oc, mv mengh yietc nyungc. Mv baac mienh gorngv mbuo biauv mienh sienx Yesu mi'aqv. Yie mbuo daaih gorngv sienx mi'aqv, mingh taux jiex wuov nzunc yiem sunx zinh kamv njiec taux sunx pa'natv oc. Doix jienv hnoi mienh mingh zoux leiz nyei ziangh hoc, janx bungx nangx yaauc jiex nangx, yaac zanc jiex yietc mbaatv orqc. M'daaih zueiz jienv wuov muangx mienh gorngv, muoz muangx mv hiuv yaac mv oix zueiz. Liuz haiz hnamv jienv oix zueiz jienv gorngv, mv baac da'nyeic cuotv mingh nor mangc, ih hnoi cuotv nyungc nangx orqc, ih hnoi m'daaih cuotv nor m'daaih mangc mv duqv mienh, tiux zong zuqc mienh mingh mangc nangx aqv. Mv gunv taux Tin-Hungh jauv, weic zuqc zien-zien mv sienx orqc. Guaih gorngv deix waac hnangv zungv mv hiuv duqv gorngv nyei, mv baac mienh gorngv mbuo biauv mienh sienx Yesu mi'aqv, mv zuqc zoux mienv hnangv nor. Liuz taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, taux Meiv Guoqv deic-bung daaih oix hiuv duqv Tin-Hungh nyei faaux wuic mingh zoux gong. Mienh zunh taux kuv fienx nyei jauv gorngv mbuo mouz laanh mienh zoux zuiz-mienh. Zuiz-mienh nyei zuiz jaax-zinh zuqc daic. Mv baac Yesu doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Da'faam hnoi ninh nangh daaih. Se gorngv mbuo sienx kaux Yesu mv zuqc mietc, mv baac mbuo duqv yietc liuz nyei maengc weic mbuo nyei zuiz. Yesu zuqc daic. Yesu ninh daaih zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo hnangv nor qiemx zuqc Njoux Ziouv. Zinh ndaangc yie zungv mv hiuv duqv gorngv yie zoux zuiz-mienh, yie mv qiemx zuqc Njoux Ziouv, mienh heuc yie gorngv deix waac yie gorngv nyei. Mv baac ih zanc dongh mv muonz oc, yie zueiz jienv wuov, yie wuov mueic oc, yie naaic mienh daic naaic yie mv daaih goiv nyiemv oc. Weic zuqc mbuo gorngv m'jangc dorn mienh hnangv nor goiv nyiemv oc. Mv baac muonz naaic yie zoux haaix nyungc mv hiuv oc. Camv gorx wuov zanc za'gengh hlo nyei ziangh hoc oc, za'gengh hiuv duqv nyaiv ziangh hoc. Mv baac m'zing mueic mv haih nyienz mv jienv, daaih piaa mv piaa cuotv oc, daaih haiz hnyouv mun taux mbuo zuiz. O, mbuo naaiv yiem wuov deic-bung, yiem lomc nyei deic-bung. Yiem lomc nyei deic-bung, Tin-Hungh dorh jienv taux yietc kang jiex yietc kang, taux yietc kang daaih. Mbuo zungv mv hiuv duqv ninh hnangv nor dorh mbuo ndongc naaiv, longx goux mbuo ndongc naaiv. Mbuo aengx haiz kaux kuv fienx hnangv nor naaiv, Tin-Hungh naaic gengh mv zeiz za'bouc mbuo nyei zuiz mbuo zoux nyei dorngc naaic. Mangc gaax oc, mbuo hnamv taux maaih haaix nyungc zuiz mbuo zoux, mbuo saauv taux mbuo zuiz naaic gengh dorngc Tin-Hungh gorx, hnyouv mun taux mbuo zoux nyei zuiz. Liuz dongh muonz yie zueiz jienv wuov oc, nyiemc Tin-Hungh, Ziouv aac, yie zipv meih zoux nyei Ziouv. Liuz mv lauh hnangv oc, yie hiuv duqv taux Tin-Hungh liuz mv lauh yie wuov wuic oc, yie ziouc wuom nyei leiz. Weic zuqc sienx liuz Tin-Hungh, ei jienv Tin-Hungh waac ziouc wuom leiz. Naaic dongh naaic yie ganh hiuv duqv gorngv yie sienx Tin-Hungh. Liuz nqa'haav yie hiuv duqv Tin-Hungh daaih, yie gorngv, Ziouv aac, meih oix yie zoux haaix nyungc, sueih binc meih heuc yie zoux, weic zuqc yie nyei maengc naaic meih bun daaih. Diepv-diepv qiex meih bun daaih. Nyei maa mbuo jangx duqv lorqc, yie nzuonx daaih oc. Yie nzuonx daaih, yie hiuv duqv yie doqc taux Ndaa^ni^en Sou yiem wuov wuic. Nyei die mbuo zueiz jienv ninh mv gorngv mbuo mbuo mv baac ninh haiz nyei. Yie doqc taux Ndaa^ni^en Sou, Ndaa^ni^en Ging-Sou ninh gorngv, Ndaa^ni^en Sou lunx nyei, ninh zuqc ninh mbuo domh mienh, ninh mbuo deic-bung zoux waaic, zuqc dieh norm deic-bung guaatv mingh zoux nouh 70 hnyangx nyei deic-bung. Mv baac taux wuov mingh ninh gorngv yiem ninh hnyouv ninh dingc hnyouv daaih. Ninh dingc hnyouv daaih ninh mv zoux dorngc Tin-Hungh, ninh mv nyanc ziec mienv nyei ga'naaiv, ninh mv zoux haaix nyungc maaih uix jauv yiem ninh maengc, ninh hnangv nor zoux oc. Yie gorngv se gorngv Yesu daic weic yie, yie mv baac zuqc hnangv nor dingc hnyouv. Yie nzuonx daaih yie mbuox nyei maa nyei die mbuo, yie gorngv, Die maah, yie hlo daaih nor, yie mv hopv diuv, yie yaac mv bueiv mbiaatc, yaac mv caux mienh hnangv nor zoux. Mbuo hiuv duqv nyei die hnangv nor gorngv aqv. Ninh naaiv mbuo naaic ninh, ninh hnangv nor gorngv maah oc. Ninh gorngv, Meih fungc gorngv naaic? Gorngv naaic daaih mienh hiuv duqv nor, mienh faan meih loh. Meih buov meih hopv nor mienh faan lorqc. Weic zuqc zoux haaix nyungc oc? Yie wuov ga'hlen naaic faix gorx dongh nyei hnyangx-jeiv mienh, ninh mbuo zuqc jiez gorn buov mbiaatc hopv diuv aqv. Maaih deix ninh mbuo ndaam mengh sienx Tin-Hungh nyei, ninh mbuo daaih hnangv nor zoux. Mv baac yie gorngv, Tin-sorv Tin-Hungh hnangv nor daic weic yie oc. Nor yie mv zoux, yie nor ziangh weic ninh. Zinh ndaangc naaic yie mv gaengh sienx Tin-Hungh ziangh hoc mbuo buatc nyei oc, nyei maengc, yie mangc mv duqv baac yie tiux mingh ganh norm dorngx mingh mangc nangx aqv. Weic zuqc mv deix mienh gorngv naaic yie mv hiuv duqv, yie mv hiuv duqv haaix norm ziangh hoc nyei aqv. Mv baac muonz naaic yie zueiz jienv oc, yie jangx duqv haaix dauh nzengc yiem naaic ga'hlen nyei mienh dongh zueiz jienv yie nitv jienv yie muonz naaic. Muonz naaic yie mbuo zueiz jienv nanv jienv daux gaux, nanv jienv buoz daux gaux. Ninh daux gaux gauh lauh gorx yie zaux mbiex nzengc. Mv baac haaix dauh hnangv nor nyiemv hnyouv mun taux ninh mbuo zuiz. Ih zanc dongh guanh nyei mienh camv nyei ih zanc oc. Maaih camv mienh mv zoux Tin-Hungh gong, mv baac dauh dauh dongh guanh nyei mienh naaic ninh mbuo corc gan longx Tin-Hungh nyei. Ih zanc yie mbuo corc jiu tong zoux doic nyei. Maaih dauh doic yie se gorngv mbuox ninh, ninh corc zoux doic duqv 25 hnyangx. Naaic hnangv nor nyei, mbuo buatc taux yie gorngv nyei eix leiz naaic, yie corc dorh nyei maa mbuo caux ninh mbuo jiu tong, ba'hnyangx ndaangc ninh mbuo biaux, buatc taux nyei doic hnangv nor. Dongh muonz oc, yie cingx daaih zipv Yesu zoux nyei Njoux Ziouv. Mv zeiz zinh ndaangc dongh mienh dorh jienv yie gorngv wuov. Gorngv liuz yie naaic daaih ziex hnyangx nyei mbu'ndongx naaic, guaih gorngv sienx hnangv, maengc naaic mv hiuv duqv, yaac mv jangx taux haaix nyungc. Gorngv sienx naaic mv hiuv duqv eix leiz. Weic naaiv oc, daaih mangc maah! Mv zeiz daaih taux hnangv oc, daaih mangc gaax. Ninh mbuo gan Yesu mingh zoux ninh nyei sai-gorx yiem muonz oc, fai yiem norm aanx naaic. Mingh taux hitv wuov, maaih eix leiz gorngv ninh mbuo caux Yesu jiu tong. Meih mbuo ni oc, yie naaic gaax, ih hnoi mbuo mouz laanh mienh haih caux Tin-Hungh jiu tong yiem ninh waac Ging-Sou. Mbuo gorngv mbuo caux Tin-Hungh, mbuo sienx Tin-Hungh oc, haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix oc, yie hnamv taux. Naaiv zorqv mbuo mangc taux jiex daaih oc, jiex daaih norm buoqc zaangc, mbuo longc ziangh hoc ndongc haaix camv doqc Tin-Hungh waac, longc ziangh hoc caux Tin-Hungh gorngv waac ndongc haaix camv. Mbuo ziangh hoc naaic, mbuo gorngv naaic daaih hiuv duqv gorngv mbuo caux Tin-Hungh naaic jiu tong ndongc haaix mi'aqv. Naaic hnangv nor nyei, mbuo caux ninh ndongc haaix jiu tong naaic, se gorngv mbuo gorngv mbuox mienh oc, mv norm buoqc zaangc naaiv yie doqc yietc nzutc Ging-Sou hnangv, daux gaux nyanc hnaangx nyei ziouc daux gaux liuz hnangv, bun duqv hiuv duqv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei sienx fim naaic haaix ndo ndongc haaix liangv oc. Mv baac mbuo gorngv yie haaix zanc maaih qangx nyei, yie nyie daaih yie hnangv njormh nyei, yie jangx taux Tin-Hungh waac, yie hoqc taux Tin-Hungh waac, yie doqc taux Tin-Hungh waac, camv nyei yie doqc mv mengh baeqc, mv baac yie doqc Tin-Hungh waac nyei. Mbuo hnangv nor nyei fai? Naaiv naaic hnangv nor nyei, maaih deix sienx Tin-Hungh daaih duqv 40 hnyangx oc, pou-tong nyei sienx fim hnangv Ging-Sou ninh gorngv, mv haih nyanc hnaangx kungx hopv nyorx, nyorx zungv mv haih hopv. Mbuo oix hnangv nor, yiem naaiv yietc nyungc naaiv Tin-Hungh hemx camv jiex, Yesu hemx camv jiex, mbuo hiuv duqv nyei haaix nyungc nyei? Sienx fim hei haic weic, sienx fim hei haic weic, sienx fim mv gunv domh mbiungc nziaaux daaih gorngv sienx fim hei haic weic, mv gunv zunc mienv cuotv zunc mv cuotv aqv, sienx fim hei haic weic. Mv gunv mienh maaih baengc oc fai haaix nyungc fai, sienx fim hei haic weic. Weic zuqc mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei waac. Naaiv jienv gorngv mbuo nyei, ih hnoi mbuo mouz laanh caux Tin-Hungh haih jiu tong, haih longc ziangh hoc caux Yesu oc, haih caux ninh jiu tong oc, yiem Ging-Sou ninh nyei waac. Mbuo yaac haih caux duqv sienx Tin-Hungh nyei mienh oc. Naaiv jienv nyei, Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc hieqv daav hieqv. Mbuo oix daav longx naaic, hieqv mau mv haih daav mbuo hieqv oc. Zorqv mbuo ngaengc nyei, hnyouv ngaengc nyei mienh, mienh hnyouv mau fai diuh nyungc naaic ngaengc mau yiem Tin-Hungh naaic mv haih daav mbuo nyei maengc nyei. Mbuo zuqc caux doic dongh haih ceix mbuo, haih daav mbuo. Naaiv naaic hnangv nor, Ging-Sou njaaux taux mbuo naaic hnangv nor. Mbuo haih longc nzengc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Ye^le^mi Sou 29 zaang 13 yiemc, se gorngv mbuo longc nzengc hnyouv lorz ziouc buatc. Longc nzengc hnyouv lorz ziouc buatc. Matv^tai Sou da'7 zaang da'7 yiemc gorngv, mbuo lorz ziouc buatc, ngaengv gaengh, gaengh ziouc nqoi oc. Mbuo gengh maaih hnyouv lorz Tin-Hungh nyei fai nyei? Naaiv hnangv nor. Yie mv gaeqv jiex jou nyei mienh oc, m'zing njang daaih, mv baac mienh gorngv gaeqv jou lorz mv zeiz hungh hec lorz oc. Mv baac yie hiuv duqv zinh ndaangc buonv mbopv naaic hnangv nor, mbopv nyorng jienv wuov ndiangx naaic, m'zing njang mienh aah, mbopv tiux daaih haih buatc ndiangx dongz oc, mv baac mienh m'zing haih mangc duqv nyei. Meih ngorngx gorngv yie jangx zuqc meih nzunc nyei mingh Saa Lomc buonv mbopv nor, ngorngx gorngv nzuonx daaih nyei jaang siangx mun nyei buatc haaix nyungc ga'naaiv laaic duqv mbopv oc, buatc dongz deix, norqc yiem jienv dongz deix laaic duqv mbopv aqv. Ndongc naaiv maaih hnyouv lorz oc, mbopv hnangv. Mv baac maaih haaix dauh dongh ndongc naaiv maaih hnyouv lorz Tin-Hungh waac, ngorngx doqc Tin-Hungh waac gorngv siangx jaang mun. Haaix dauh gorngv ih hnoi yie jaang mun gorngv mv fungc aqv, ih hnoi aac, zoux haaix nyungc oc, yie a'hmuangx yie doqc gorngv Tin-Hungh waac wuotv gorngv nyei jaang mun gorx. Hnangv nor mbuo gorngv duqv lorqc. Mv baac se gorngv a'hmuangx yie zueiz mangc gorngv TV jaang mun gorx mv fungc aqv, naaiv mv zeiz oc. Mv baac haaix dauh maaih hnyouv ninh mbuo gengh hnangv nor lorz Tin-Hungh nyei waac. Hnangv nor lorz naaic mbuo gengh buatc dongh dauh Tin-Hungh Ging-Sou nyei. Meih mbuo haiz Yesu gorngv daaih mangc maah nyei fai? Yie gorngv mbuox mbuo nyei seix yie mv haiz jiex Yesu nyei qiex, gorngv gengh mbui nyei qiex oc. Yie mv haiz jiex. Yie mv hnangv mienh gorngv nor, yie haih haiz Tin-Hungh nyei qiex fai gorngv mbuox meih fai mv haiz oc. Tin-Hungh nyei qiex mv maaih jiex gorngv mbuox yie. Mv baac yie haaix zanc yie doqc Tin-Hungh waac, yie haiz Tin-Hungh waac gorngv, haiz Tin-Hungh nyei qiex gorngv tong ninh nyei waac. Haiz yie gorngv mbuox mbuo nor, maaih nyungc sic cuotv daaih yiem nyei maengc, yie haiz yie jiez gorn nzorng oc, haiz jiez gorn hnyouv qiex jiez deix mv deix sic. Liuz yie maiv bueix njormh, yie daaih haac mong daaih dorngx oc, liuz yie jiez gorn hnamv taux mv deix sic, jiez gorn hnamv taux yie njaaux jauv. Mienh zungv hiuv duqv ninh mbuo zoux dorngc mbuo fai gorngv zoux daaih hoic mbuo fai oc. Mv baac yie haiz jiez gorn qiex jiez. Yie gorngv mbuox Tin-Hungh, Ziouv aah, yie mv longc, bun yie mv duqv qiex jiez. Liuz muonz yie gengh haiz kuh yiem gorngv fai haiz nyei hnyouv haiz heng nzengc cuotv. Mv maaih gorngv qiex mbuox yie hnangv nor oc. Mv baac haiz nyei hnyouv buangv nzengc, haiz heiv nzengc. Liuz da'nyeic hnoi sic daaih mv yienc lorqc. Mv baac yie buatc sic nyei hnyouv ganh nyungc, nyei maengc yienc, mv zeiz sic yienc. Naaiv hnangv nor nyei. Weic naaiv yie sienx gorngv zorqv mbuo lorz buatc Tin-Hungh, mbuo haih duqv buangv hnyouv yiem Tin-Hungh. Liuz wuov nzunc hnoi mbuo buatc taux nyungc zeiv bun taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, da'faam nyungc, se gorngv mbuo gan Yesu mingh nyei mienh oc, fai mbuo gan jienv Yesu mingh, mbuo zoux Yesu sai-gorx mienh fai gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, da'yietv jiex nyungc mbuo zoux naaic hnangv nor oc. Mbuo mangc taux naaiv hnangv nor. Mv deix mienh mbuo jangx jienv oc, ninh mbuo souv jienv wuov, ninh mbuo gan Yo^han taux mienh jiex wuom nyei leiz. Yo^han caux An^ndu^lu souv jienv wuov, ninh mbuo buatc Yesu jiex jauv. Yo^han gorngv, Naaiv se ba'gi yungh dorn, naaiv se Njoux Ziouv, naaiv se Yesu aqv. Ninh mbuo ziouc gan jienv Yesu. Yesu gorngv, Meih mbuo daaih lorz haaix nyungc? Ninh mbuo naaic gaax Yesu, Meih yiem haaix? Yesu gorngv, Daaih mangc maah! Yiem norm ziangh hoc hnangv ninh mbuo ziouc gan jienv Yesu mingh, guangc nzengc nyungc-nyungc gan jienv Yesu mingh aqv. Zinh ndaangc ninh mbuo gan Yo^han, mv baac ih zanc ninh gan jienv Yesu mingh aqv. Liuz mingh taux oc, liuz ninh mbuo muangx Yesu njaaux oc, muangx Yesu njaaux jauv caux Yesu yiem wuov. Ninh mbuo sienx Yesu oc, da'yietv jiex nyungc ninh mbuo zoux naaic, ninh mbuo hnangv nor zoux. Mbuo oix zuqc zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux hnangv nor. Haiz Yo^han gorngv ziouc gan jienv Yesu mingh. Hiuv duqv Yesu se dongh haaix dauh gan jienv Yesu mingh aqv. Wuov deix i dauh maaih dauh zoux Simon Bide nyei youz, Aa^ndaa^lu. Aa^ndaa^lu liemh zeih mingh lorz ninh nyei gorx. Ninh mbuo jangx jienv oc, ninh mbuo zueiz jienv muangx Yesu gorngv nyei waac, jiu tong sienx Yesu liuz gan jienv Yesu oc. Haiz Yesu gorngv baac hnangv, ninh ziouc mingh lorz ninh nyei gorx, Simon, mbuox ninh, Yie mbuo buatc Me^si^yaa loh. Naaiv weic naaiv yie gorngv oc, Yie hnamv zanc mbuo haaix dauh sienx Yesu nyei mienh, se gorngv mbuo maaih gorx, maaih youz, maaih muoz-doic, maaih cien-ceqv, maaih fu'jueiv, maaih nyaam, maaih mbuangz oc, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, dongh deix mienh mv zeiz mbuo da'yietv jiex deix mbuox. Mv gunv mbuo ndongc haaix gorngv mbuo hnamv ninh mbuo mv baac oc, bun ninh mbuo ndortv deic nyuoqc naaic mv zeiz hnamv. Mv gunv ninh mbuo mv muangx mbuo gorngv nyei waac, zoqc zoqc mbuo zuqc mbuox nzunc ninh mbuo. Naaiv naaic hnangv nor nyei, ninh gorngv ninh nyei gorx, ninh sienx liuz Tin-Hungh hnangv, ninh mingh mbuox ninh nyei gorx, Simon oc. Simon mbuox ninh gorngv, Yie mbuo buatc Me^si^yaa loh. Me^si^yaa wuov joux waac naaic yie mbuo buatc, eix leiz gorngv Giduc, yie mbuo buatc Njoux Ziouv, yie mbuo buatc Yesu doqc benx dauh baamh mienh daaih njoux mbuo wuov dauh aqv. Aa^ndaa^lu ziouc hnangv naaiv zoux oc, dorh jienv ninh nyei gorx, dorh jienv ninh gorx Simon mingh taux Yesu wuov. Maaih deix naaic mbuo mv baac ziouc hnangv naaiv zoux lorqc, dorh jienv ninh mbuo daaih taux naaiv daaih. Dorh taux naaiv daaih liuz, Simon Bide, ninh gorngv mbuox ninh gorngv, ninh mbuo buatc liuz, dorh jienv mingh taux wuov liuz, Yesu yietv mangc ninh oc. Dorh taux Yesu wuov, Yesu yietv mangc ninh. Ging-Sou gorngv, yietv mangc jienv ninh oc, ziouc gorngv, Meih se Yo^han nyei dorn, Simon. Yesu hiuv duqv nzengc ninh oc. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux Yesu gorngv nyei waac bun cing gorngv ninh benx doz benx dauh baamh mienh. Mv maaih haaix dauh gorngv mbuox ninh gorngv, Aa^ndaa^lu mv zeiz gorngv, Naaiv nyei gorx oc, nyei gorx Simon. Ninh mv gorngv oc. Yietv taux hnangv zungv mv maaih qangx gorngv. Yesu mangc jienv ninh, Yesu oc gorngv, Meih se Simon nyei dorn. Oc, mbuo buatc taux ninh gorngv mv daan hnangv Yo^han oc, meih gorngv meih nyei Yo^han nyei dorn, Simon, yangh naaiv jiex, yangh naaiv jiex meih oix zuqc heuc Kefatv. Kefatv maaih eix leiz gorngv yangh naaiv jiex meih mbuox tiuv heuc Bide. Se gorngv mbuo doqc Ging-Sou mienh mbuo hiuv duqv nyei oc. Dongh norm ziangh hoc mbuo buatc Bide naaic nzuih siepv gorngv fungc aqv. Maaih haaix nyungc gorngv dauh mienh ninh gorngv haaix nyungc nzuih haaix nyungc baac ninh hnamv taux ninh gorngv cuotv mi'aqv. Mv dauh mienh hnangv nor. Mbuo jangx duqv Yesu aav lamh daic wuov, ninh gorngv, Ziouv, meih mingh haaix daic baac yie laengz caux jienv meih mingh oc. Yesu gorngv, Meih jangx duqv hnangv, jangx nqaaix meih zungv nyiemc yie buo nzunc. Mbuo buatc oc, ziex nyungc ziex nyungc ninh zoux nyei sic oc. Mv baac taux setv mueiz mbuo buatc oc, Yesu gorngv mbuox ninh hnangv nor, Yesu ninh hnangv nor gorngv oc. Yesu buatc taux ninh, buatc taux ninh nyei potential. Ih zanc buatc ninh dongh nyungc mienh lorqc, mv baac Yesu mangc taux hoz nqaang buatc ninh nyei maengc se hnangv nor. Yesu gorngv, Ih zanc yie oix tiuv meih mbuox daaih heuc wuonv nyei mienh. Wuonv nyei oc, weic zuqc meih zoux la'bieiv wuonv nyei. Ih zanc mienh heuc meih zoux la'bieiv-dorn oc. La'bieiv-dorn wuonv nyei aqv, mbiuz, loz daaih yaac torngx zuqc meih, wuom daaih yaac meih njangx jienv gan jienv mingh oc. Haaix nyungc daaih meih jangx, njangx gan jienv mingh. Mv baac yie oix heuc meih zoux domh la'bieiv yiem jienv wuonv nyei, wuom zuqc simv meih. Dongh nyungc mbuox heuc meih hnangv nor zoux oc. Ninh mbuo hiuv duqv za'gengh oc, sienx Yesu nyei nyungc naaic hnangv nor nyei. Meih za'gengh sienx Yesu nyei mienh naaic, da'yietv nyungc meih zuqc zoux naaic oc, meih mingh mbuox dongh ganh nyei hmuangv doic lorz duqv buatc, meih lorz duqv buatc nyei. Meih ndongc naaiv a'hneiv oc. Weic naaiv yie duqv gorngv nyei oc, yie gorngv hnangv yie doqc taux naaiv oc, yie gorngv yiem nyei hnamv, yiem nyei mouz deic, naaiv yietc nyungc yie zuqc zoux. Dongh haaix dauh yiem yie dongh faix ziangh hoc, dongh yie mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc taux ih zanc oc, dongh yie buangh jiex nyei mienh, dongh duqv caux zoux doic fai duqv buangh jiex nyei mienh, yie ndongc haaix zuqc lorz ninh mbuo daaih mbuox ninh mbuo taux kuv fienx nyei jauv. Zoqc zoqc mbuox ninh mbuo gorngv, yie sienx Yesu. Yesu naaic daaih njoux ninh mbuo zuiz-mienh. Sienx Yesu naaic haih duqv yietc liuz nyei maengc. Zorqv mv sienx Yesu zuqc ndortv deic nyuoqc. Yie nyei mouz deic naaic, yie ndongc haaix oix zuqc hnangv nor mbuox dangh ninh mbuo. Yie hnangv nor gorngv oc, mv gunv haaix dauh baac yie buatc nyei baac, dongh jiu tong jiex daaih, mv gunv hnangv nor zoux baac, yie maaih qangx yie oix zuqc lorz taux hnangv nor zoux. Naaic yie jiez gorn hnangv nor zoux. Naaiv naaic ninh mbuo buatc taux ninh gorngv, yie lorz buatc Giduc, fai gorngv Njoux Ziouv daaih. Naaiv Yesu Giduc joux waac oc, ninh zoux douc waac mienh, zoux sai mienh, zoux hungh nyei mbuox. Yiem wuov loz-ngaengc waac naaic, mv joux waac heuc anointed oc, janx nyei waac. Ninh mbuo longc youh an mienh nyei m'nqorngv oc, zoux hungh nyei mienh, zoux sai mienh, zoux douc waac mienh naaic, ninh mbuo longc youh an. Mv joux waac naaic, Me^si^yaa naaic hnangv nor oc. Dongh ninh zoux douc waac mienh, zoux sai mienh, zoux hungh nyei mienh, buo nyungc naaiv mengh hoc naaiv ninh duqv ndaam nzengc aqv. Yesu naaic hnangv nor. Kungx Yesu ganh nduqc dauh haih ndaam mv deix mengh hoc hnangv. Naaiv naaic ninh gorngv eix leiz naaic bun mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei. Simon daaih lorz oc, fai gorngv daaih taux buatc Yesu oc, ninh duqv siang-mbuox. Maaih ziex dauh mbuo oc, daaih sienx kaux Tin-Hungh mbuo duqv siang-mbuox nyei fai? Ging-Sou gorngv mbuo duqv mbuox benx ninh nyei naamh nyouz, zeiz nyei oc. Mv baac maaih deix gengh zien duqv siang-mbuox nyei. Mbuo jangx duqv Apc^laa^ham wuov oc. Ninh mbuox mv zinh ndaangc mv zeiz Apc^laa^ham, Abram. Mv baac nqa'haav ninh benx oc, maaih hmuangv doic jangv gormx lungh ndiev hnangv sai-ziou nor nyei fun-faqv oc. Liuz Tin-Hungh tiuv ninh mbuox heuc Apc^laa^ham. Mbuo buatc oc, Yaakopv fai gorngv Jacob, mbuo buatc nyei oc. Zinh ndaangc oc, mbuo buatc ninh, ninh guv guaix nyei mienh. Mv baac nqa'haav Tin-Hungh tiuv ninh mbuox heuc I^saa^laa^en, 12 fingx mienh oc, zoux bieiv bun mbuo mangc taux. Saulo, mbuo buatc zinh ndaangc lorz qangx hoic Tin-Hungh nyei mienh. Nqa'haav ninh sienx Tin-Hungh daaih oc, Baulo, Paul, zoux Tin-Hungh douc waac mienh. Naaiv mbuo buatc nyei fih hnangv nyei, Simon, zinh ndaangc ninh mbuo heuc Simon oc, Yo^han nyei dorn. Mv baac ninh sienx Yesu daaih, Yesu mangc jienv ninh gorngv, Meih se Yo^han nyei dorn, Simon. Yangh naaiv jiex meih nyei mbuox oix zuqc heuc Kefatv. Kefatv maaih leiz gorngv Bide. Yo^han Sou 1 zaang 42 yiemc. Yesu hiuv duqv Simon haih zoux nyei gong oc. Ih zanc ninh mv haih zoux lorqc, mv baac ninh mangc taux nqa'haav hingv ninh haih zoux nyei gong. Naaiv zorqv mbuo doqc Ging-Sou nor, Matv^tai Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Matv^tai Sou 16 zaang 16 yiemc, nqa'haav Yesu oc, ninh aav lamh nzuonx seix ziouc ninh gorngv taux naaiv deix waac, ninh gorngv, Yesu aengx naaic ninh mbuo, Meih mbuo ni, meih mbuo gorngv yie dongh haaix dauh? Mienh camv gorngv oc, Yesu se dongh dauh, dongh dauh. Mv baac Yesu naaic gaax ninh mbuo, Mbuo dongh haaix dauh? Simon Bide dau, Meih dongh Giduc, Me^si^yaa. Jangx duqv hnangv. Zinh ndaangc ninh youz gorngv, Yie mbuo lorz buatc Me^si^yaa daaih. Ih zanc oc, yiem Matv^tai Sou 16 zaang 16 yiemc oc, Yesu naaic gaax mienh gorngv, Yie se dongh haaix dauh? Maaih deix gorngv, Meih se zoux E^li^yaa. Maaih deix mienh gorngv, Zoux douc waac mienh. Mv baac Yesu naaic gaax ninh sai-gorx, Meih mbuo gorngv yie se dongh haaix dauh? Mv maaih haaix dauh dau oc. Simon ganh dau. Simon gorngv, Meih se dongh Giduc, Me^si^yaa, ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh. Yesu hnangv nor dau, mbuo buatc ninh sienx fim aqv naaiv, buatc hnangv. Zinh ndaangc ninh daaih buangh oc, la'bieiv-dorn nyei mienh, zuqc wuom njangx jienv meih mingh, wuom njiec meih zungv gan jienv njiec nyei mingh. Mv baac meih benx domh la'bieiv, meih benx wuonv nyei mienh aqv, benx gorn nyei mienh aqv. Naaiv gorngv, ninh gorngv, Yesu dau, Yesu gorngv, Yo^han, ninh gorngv, Yo^han oc, nyei dorn, Simon aah! Jangx duqv nyei, ninh ziouc gorngv naaiv. Jangx duqv wuov zanc yie hiuv duqv meih, yie buangh meih, meih jangx duqv nyei. Meih oc, Yo^han nyei dorn, Simon, meih jangx duqv hnangv. Yie gorngv mbuox meih, meih nyei mbuox heuc Bide oc. Meih zuqc zoux wuonv nyei la'bieiv nor. Ninh gorngv naaic, Yesu dau, Yo^han nyei dorn, Simon aah! Meih gengh orn-lorqc aqv. Naaiv maiv zeiz haaix dauh baamh mienh mbuox meih. Yie nyei tin-dorngh Diex ganh ganh bun meih hiuv hnangv. Yie ziouc mbuox meih, meih se Bide. Yie oix liepc yie nyei jiu-baang yiem naaiv norm la'bieiv gu'nguaaic. Daic nyei qaqv yietc liuz maiv haih hingh jiu-baang. Mbuo buatc nyei, hnangv nor liepc jiu-baang. Da'yietv zuqc Yesu daic liuz paan nangh daaih, Pentecost wuov hnoi oc. Mienh gorngv muonz deix gan Yesu mienh mv nzang nzengc mi'aqv haah, gorngv ganh nyungc waac, ndongc naaiv nziouv buatc haaix jangx nquin nzengc mi'aqv niaa. Haaix dauh maaih doic ko lo? Bide gorngv, Gorx-youz aac, ndongc naaiv nziouv maaih haaix dauh hopv diuv nquin? Naaiv Tin-Hungh zoux nyei gong oc. Ninh porv mengh taux Tin-Hungh nyei waac. Mbuo zoux nyei gong, mbuo zorqv Yesu, Yesu daaih njoux mbuo, mv baac meih zorqv Yesu ding daic yiem ziepc nzaangc jaax. Liuz ih zanc Yesu daic liuz nangh daaih, ninh nangh daaih oc, ninh paan nangh liuz, ninh ih zanc ninh Singx Lingh njiec daaih zoux gong yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Ninh mbuo gaax yie mbuo zoux haaix nor zoux daaih duqv njoux? Ninh gorngv mbuox mbuo oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Dongh wuov hnoi oc, 3000 dauh mienh zoux daaih sienx Tin-Hungh. Hnangv nor ceix oc, hnangv nor liepc maah, mbuo buatc taux yiem ninh nyei maengc, mbuo buatc sienx fim gorn-ndoqv hnangv nor. Zinh ndaangc oc, la'bieiv-dorn wuom njangx jienv mingh duqv nyei. Mbuo buatc maaih ziex nzunc ninh zoux nyei haaix nyungc baac ninh gorngv nyei oc, mbuo buatc Yesu yangh jienv wuom oc, haaix dauh sin zinx zueiz jienv gu'nyuoz nzangv daic loh, mbuo nziaaux naaiv hlo mbuo daic mv nzunc aqv. Ninh gorngv, Ziouv aac, se gorngv meih nor bun yie cuotv nzangv maah. Wuov deix gorngv, Duqv dongz, duqv dongz, dongz yie mbuo daic aqv, dangh meih cuotv nor nzangv mbienv aqv. Mv baac Yesu gorngv, Daaih maah! Haaix dauh cuotv? Bide cuotv mingh yangh jienv wuom mingh. Mangc jienv Yesu yangh jienv wuom mingh, mv baac ninh yietv guinh ninh m'zing mangc domh sic, wuom-laangc ziouc ndortv jienv njiec. Ninh gorngv, Ziouv, njoux yie. Haaix dauh duqv yangh jiex wuom? Mbuo buatc taux ninh nyei sienx fim naaic hnangv nor oc. Tin-Hungh hiuv duqv mbuo nyei potential, janx nyei waac gorngv hiuv duqv mbuo nyei hoz nqaang nyei sic. Ndaangc mbuo nyei fu'jueiv nor nyei, mbuo loc gorngv oc, mbuo nyei fu'jueiv nor mbuo mv duqv gorngv mbuo mv haih zoux. Mv haih nyei mbuo yaac mv duqv gorngv ninh mbuo haih lorqc, mv baac mbuo zuqc orn jienv ninh mbuo, oix bun ninh mbuo buatc taux weic Tin-Hungh nor ninh mbuo haih zoux ziex nyungc dongh mbuo hnamv zaaic. Loz-hnoi mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh mbuo gorngv mv duqv ki fu'jueiv oc. Weic zuqc ki fu'jueiv naaic mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo haih zoux haaix nyungc oc. Zeiz hnangv ki domh mienh naaic duqv nyei, mv duqv ki fu'jueiv nor, ninh hnangv naaiv gorngv oc. Horpc zuqc ninh nyungc mv duqv ki lorqc. Mv baac mbuo buatc fu'jueiv naaic nyei maengc yie hnangv nor buatc taux. Ih zanc mangc taux maaih deix ziex dauh dongh ninh mbuo mv gaengh zinh ndaangc ninh mbuo lunx nyei ziangh hoc ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh jauv fai ninh mbuo kov sienx deix fai oc, mbuo buatc ninh mbuo zoux ziex nyungc. Mv baac ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih gan longx Tin-Hungh, buatc ninh mbuo zoux ziex nyungc weic Tin-Hungh ih zanc. Maaih ziex dauh zoux haengh douh ziouc doqc Tin-Hungh kuv fienx mienh, mbuo mv hnamv taux naaic. Mv baac maaih ziex dauh mbuo mangc daaih ninh mbuo maengc haaix jangx haaix nyungc sung gorngv haaix nyungc longx gorqv, daaux nzuonx zanc ninh mbuo maengc daaih buangh zuqc kouv naanc weic zuqc ninh mbuo ginv muangx Tin-Hungh waac, ginv leih go Tin-Hungh. Naaic hnangv nor nyei. Mbuo buatc nyei oc, yie mv hiuv duqv gorngv mbuo nyei mbuox haaix nor yienc, mbuo sienx Tin-Hungh daaih fai mbuo maengc haaix nor yienc, mv baac Tin-Hungh hiuv nyei. Yie nyei mbuox zinh ndaangc zien nor, yie mv baac maaih ziex norm mbuox oc ih zanc. Mv baac zinh ndaangc oc, zinh ndaangc mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, yie naaic maaih ziex nyungc sic oc. Da'hnangv ih zanc mbuo nor, mbuo mv hiuv duqv naaic mbuo deix baav mbuo ndau ndopv huv, mbuo laaic duqv gorngv mienv hoic. Mbuo ndau maaih nyungc baengc, mbuo yaac laaic duqv hnangv nor. Ngaih bueix njormh mbuo laaic duqv hnangv nor. Mbuo yungz gu'nguaaz daaih mbuo hnamv gorngv mbuo fu'jueiv mbuo hopv guenx mingh oc, mbuo bungx njiec mbuo nyiemv aqv. Orv, naaic mienv hoic aqv. Mv hnangv ih jaax hnoi domh mienh guai aqv, nyiemv oc, hopv liuz nyorx nyiemv naaic, mv zeiz gorngv mun nyei nyiemv, se benx wuov nyiemv dangh ninh mbuo njormh mi'aqv, bun ninh mbuo ganh bueix ninh mbuo coux sung gorx. Zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv hopv duqv kouv gorx daic hopv gorx buoz zuqc mbai nzengc. Mv baac liuz yie hnangv nor faix daaih hoqv duqv dauh dauh guaax. Nyei maa hopv jienv bueix gorx yie haiz jorm nyei, mv oix mingh bueix yie ganh bueix namx nyei dorngx oc. Bungx njiec nyiemv, bungx njiec nyiemv, ninh mbuo laaic duqv gorngv, Ov, naaic mienv hoic aqv. Zoux haaix nyungc oc? Sin wuov ndau huv, normh wuov ndau huv, maaih ziex nyungc naaic mienv hoic aqv. Dorh yie mingh kaaix leiz-dangc mienh. Liuz ninh tengx yie cuotv norm mbuox heuc Dangc Buv Cing nor. Zoux yie wuov laangz naaic hnangv nor, dangc naaic leiz-dangc mienh. Buv naaic jaaix jiex maaih buv nor, hnangv yie maaih gorngv nor maaih buv nyei mienh nor, haaix nyungc tengx duqv nzengc aqv nor. Hnangv ih zanc maaih deix mienh corc sienx naaic wuov, gengh kouv gorngv fungc oc, dongh nyungc mienh oc. Nzaaux daaih nor bieiv benx buv nor, benx buv nor longx haic, haaix nyungc longx haic, meih daaih cing nyei mienh oc. Zoux meih daaih cing, zoux meih benx cing nor mv yienc kang, mv baac heuc leiz-dangc mienh heuc buv. Ih zanc yie mbuo loz-laangz maaih deix corc hnangv nor heuc nyei oc. Mv baac yie gorngv mbuox ninh mbuo, O, ih zanc yie mbuo mv zeiz hnangv nor heuc mi'aqv. Heuc Yauh Sing. Yauh naaic benx buic oc, yie mbuo buic. Sing naaic weic zuqc Tin-Hungh nyei en bun yie haih sing Tin-Hungh kuv fienx. Tiuv hnangv nor mbuox ninh gorngv, O, daaih mv hiuv duqv. Maaih deix ninh mbuo buatc jiex, zungv buatc jiex fangx nyei oc, buatc jiex njaaux nyei kuv fienx nyei. Mv baac buatc cuotv daaih mv hiuv duqv naaic haaix dauh. O, daaux nzuonx naaic mbuo ganh muoz-doic oc. Mv baac mbuox yienc. Maaih deix ninh mbuo gengh duqv mbuox yienc nyei oc. Norm mbuox naaic jangx taux naaic, yie jangx taux zinh ndaangc mv hiuv duqv Tin-Hungh ndongc haaix kouv. Jangx taux norm dorngx oc, mv haih njormh yaac laaic duqv mienv hoic. Normh huv gorngv laaic duqv mienv hoic, buoz sietv laaic duqv mienv hoic. Mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev, yiem zuiz buoz-ndiev ndongc haaix kouv, liuz mbuo duqv bungx nqoi daaih. Hnangv nor yie naaic gaax mbuo, maaih deix mbuo mv duqv mbuox yienc oc, mv baac mbuo maengc duqv yienc nyei fai? Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, loz nyei nyungc-nyungc yienc jiex nzengc oc, benx siang-zeix daaih nyei. Mbuo duqv maengc goiv yienc nyei fai oc? Mbuo maengc naaic gengh yienc nyei fai? Mbuo baaux diuh nzung mbuo gorngv, Daaih gan yie, Ziouv gorngv. Mbuo gengh, mbuo maaih hnyouv lorz Yesu nyei fai? Mbuo gan jienv Yesu, Yesu naaic gaax mbuo lorz haaix nyungc? Mbuo gorngv oc, mbuo lorz haaix nyungc fai? Mbuo gorngv, Ziouv aac, meih yiem haaix? Ziouv aac, yie hnangv nor hiuv meih. Meih mbuo gan nyei fai oc? Mbuo hnangv haaix nor gan? Zorqv mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor gan oc, zuqc hnangv nor gorngv. Da'yietv Yo^han Sou da'2 zaang da'6 yiemc, haaix dauh gorngv ninh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, haaix dauh gorngv ninh gan Yesu, haaix dauh gorngv ninh sienx Yesu, haaix dauh gorngv ninh muangx Yesu, haaix dauh gorngv ninh lorz Yesu nyei mienh, haaix dauh gorngv ninh caux Yesu juangc maengc ziangh, Yesu hnangv haaix nor zoux, wuov dauh yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux. Mbuo oix hiuv duqv gorngv Yesu hnangv haaix nor zoux, oix zuqc doqc Yesu nyei waac, Ging-Sou. Yesu se daaih gorngv mbuox mbuo oix zuqc hnangv nor zoux. Se gorngv mbuo gan Yesu oc, mbuo hnangv haaix nor caux Yesu jiu tong, mbuo hnangv nor caux Yesu mienh jiu tong, mbuo hnangv nor caux mienh jiu tong oc. Lorz buatc Yesu naaic za'gengh benx jaaix jiex nyei oc. Naaiv hnangv nor nyei, hnangv nor jaaix jiex oc. Yesu gorngv taux waac-beiv, maaih dauh mienh nor, ninh jiemc nyei mienh. Ninh yiem wuov ndeic oc, ninh wetv wuov ndeic, wetv nzong ndau. Wetv mv nzong ndau, wetv gorx ninh buatc jiem-buv jaaix jiex jiem-buv yiem wuov, mv baac maiv dauh hiuv duqv ninh wetv buatc haaix nyungc. Ninh buatc mv deix jiem-buv yiem naaiv mv zeiz ninh ndau, ninh wetv buatc daaih, ninh yaac zorqv deix jiem-buv biopv jienv, nzuonx ninh nyei biauv mingh, nzuonx ninh laangz mingh, maaic nzengc ninh maaih nyei ga'naaiv. Mienh gorngv, Meih zoux haaix nyungc ga'naaiv naaic hngongx, maaic nzengc meih maaih nyei ga'naaiv? Ninh gorngv, ninh mv mbuox ninh zoux haaix nyungc, mv baac yie maaic nzengc yie maaih nyei, weic zuqc yie oix maaiz wuov nzong ndau. Weic zuqc ninh hiuv duqv jiem-buv yiem nzong ndau. Mbuo nyei maengc hnangv nor nyei fai oc? Mbuo lorz buatc Yesu naaic, mbuo lorz buatc jaaix jiex nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc nyei fai? Naaiv naaic hnangv nor nyei. Yie mangc taux oc, hiuv duqv taux muoz-doic, cien-ceqv doic yiem ziex norm ziex bung ziex louc. Zinh ndaangc yie mbuo yiem deic-bung oc, yiem nqaanh biauv, yiem ndau zoux daaih oc. Mv baac buatc maaih hmuangv doic nyei, buatc maaih horpc fim dongh eix. Da'hnangv cong-mengh gorngv nor, juangc jienv nyanc laaih maeng, mv baac maaih horpc fim dongh eix naaic gauh yaauc jiex juangc jienv nyanc ngongh dorn junc, mv baac maaih sic. Ih zanc mbuo buatc lorqc, biauv yaac longx, ndau yaac longx, ziex nyungc yaac longx, mv baac dongh mbuo ndortv dongh jaaix jiex jienv jiex dongh mbuo lorz nyei yiem mbuo nyei maengc. Naaiv lorz buatc Yesu naaic benx jaaix jiex, a'hneiv jiex. Lorz buatc Me^si^yaa naaic, Njoux Ziouv Yesu Giduc naaic, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc jaaix jiex maiv maaih haaix nyungc oc. Zinh ndaangc nyei jiu-baang naaic camv nyei oc. Ninh mbuo lorz buatc daaih ninh mbuo mingh mbuox ninh mbuo doic. Yie gorngv, nyei mouz deic dongh yie maaih zengc nyei ziangh hoc mv hiuv duqv ndongc haaix lauh oc. Ih zanc yie haiz nyei qaqv zoqc jienv njiec mv hnangv zinh ndaangc nor. Liuz yie maaih zengc nyei ziangh hoc yie oix lorz buatc nyei mouz laanh mienh nyei doic dongh zinh ndaangc yie hiuv duqv zuoqc nyei doic. Zinh ndaangc maaih deix mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh buangh zuqc ninh mbuo. Liuz maaih deix hiuv duqv Tin-Hungh daaih mv baac caux ninh mbuo zoux doic mv baac mv haih gorngv mbuox ninh mbuo Tin-Hungh nyei jauv. Ih zanc haaix dauh mv baac yie lorz buatc ninh mbuo daaih. Da'yietv oc, yie caux ninh mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv, mbuox taux yie sienx nyei jauv, liuz mbuox taux Tin-Hungh hnamv ninh mbuo, liuz mbuox taux Tin-Hungh nyei za'eix, Tin-Hungh mouz deic bun taux mbuo nyei maengc. Zoqc zoqc yie oix mbuox ninh mbuo, yie hiuv duqv maaih camv ga'naaiv mv sienx lorqc. Mv baac yie nyei go yaac mbuox liuz bun ninh mbuo haih ginv. Sortv ninh mbuo mv hiuv, ninh mbuo hnangv naaiv sienx. Hiuv liuz mv sienx, ninh mbuo ganh ndaam-dorng oc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Mbuo mangc taux da'yietv jiex dauh mienh gan Yesu oc, ninh mingh lorz ninh gorx. Mbuo buatc taux Yesu buatc taux ninh gorx, buatc taux ninh gorx haih zoux nyei sic. Zinh ndaangc ninh mbuo zoux zorqv mbiauz nyei mienh, mv baac mbuo buatc taux ninh mbuo haih zoux, ninh mbuo lorz, ih zanc naaiv ninh njaaux ninh mbuo, mv zeiz hnangv zinh ndaangc ninh mbuo lorz mbiauz nor, mv baac ih zanc ninh mbuo lorz mienh. Mbuo maengc hnangv nor, mbuo ih zanc hiuv duqv Yesu Giduc ninh zoux mbuo nyei Ziouv, ninh zoux mbuo nyei, ninh zoux Ziouv lorqc, mv baac ninh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, zoux Ziouv nyei fai yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Yie naaic taux naaiv taux yie nyei maengc oc, Ziouv, yie gengh mbuoqc nyungc-nyungc meih nyei maengc nyei fai? Yie nyei maengc naaic mbuoqc nyei fai? Gorngv mv kang, mv kang yie mbuoqc lorqc, mv baac mv kang yie mv oix mbuoqc. Fai gorngv nyungc-nyungc yie mbuoqc meih zoux nyei Ziouv fai? Ninh zeiz nyungc-nyungc nyei Ziouv oc, mv baac ninh zoux nyei Ziouv nyei fai? Mbuo mouz laanh mienh oc, mbuo zuqc ginv mbuoqc. Sienx Yesu naaiv mv zeiz gorngv dongh deix waac. Yie gorngv zoux nyungc gorngv taux nyei zingh ginx bun mbuo muangx oc. Sienx Yesu naaic mv zeiz gorngv dongh deix waac duqv njoux. Zeiz hnangv Ging-Sou gorngv longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx meih ziouc duqv njoux. Zinh ndaangc yie longc nzuih nyiemc nyei hnyouv maiv sienx, zungv maiv hiuv duqv sienx haaix nyungc. Yie daaih mv sienx nyei, yie maa mbuo gorngv yie gan jienv deix gorngv liuz hnangv oc. Yie taux naaiv daaih yie daaih hiuv duqv gorngv yie zoux zuiz-mienh qiemx zuqc Njoux Ziouv. Zoux mv zeiz gorngv longc deix waac gorngv liuz, mv baac zinh ndaangc longc deix waac gorngv oc, nyei maengc naaic mv ei lorqc. Yie jiex sunx oc, mienh gorngv heuc zoux haaix nyungc oc, yie jiex sunx mv duqv muangx, zuqc muangx hungh jaa oc, mv zuqc zoux kouv. Yiem sunx kouv gorngv janx dorh jai daaih maaic, mbuo dorh ninh mbuo jai daaih mingh maaic, tengx mienh maaic nor, janx gorngv maaic 10 mbaatv, mbuo mbuox mienh maaic 12 mbaatv nor, duqv 2 mbaatv oc, ga'baeqc duqv 2 mbaatv nyaanh, mv zuqc mbuo nyei jai. Sienx Yesu mienh mv baac hnangv nor zoux, daaih yiem sunx oc. Hnangv nor, mienh gorngv yie dorh nyei naaiv janx zuov jienv huaav, hopv jai daaih zuov jienv huaav, hiuv duqv mienh longc oc, yiem jienv laatc. Fu'jueiv faix naaic janx zorqv zuqc mv wuonx oc. Hiuv duqv mv buatc mienh longc jai nor, janx gorngv meih maaic ziex 10 mbaatv oc, mv benx hnyouv. Dorh taux naaiv janx gorngv ninh mbuo longc 12 mbaatv nor. Zorqv 2 mbaatv daaih ziouc mbuoqc mingh taux cuotv jienv janx 10 mbaatv, janx dorh 1 mbaatv cuotv jienv meih, duqv 3 mbaatv nyaanh oc, ga'baeqc duqv 3 mbaatv. Zinh ndaangc nyei sienx Yesu naaic hnangv nor oc. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo, yiem yie da'yietv yiemc wuic sienx Tin-Hungh daaih, dongh yie hiuv duqv Tin-Hungh oc, yie haih gorngv mbuox mbuo nyei nyungc-nyungc yie zoux naaic, yie gengh oix zoux zingx nyei taux Tin-Hungh oc, mv nimc Tin-Hungh nyei ga'naaiv. Weic zuqc mienh mv hiuv oc, ba'ziouv yie maaic jai mienh naaic ninh mbuo mv hiuv duqv yie hnangv nor zoux. Mv baac wuov zanc yie mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hiuv duqv nyei. Ih zanc naaic mbuo mv zuqc hiuv duqv yie zoux nyei, mv baac yie hiuv duqv Tin-Hungh hiuv duqv nyei. Nyei maengc naaic zoux hnangv nor benx Yesu sai-gorx. Yie gorngv naaiv mbuox mbuo naaic hnangv nor nyei, yie oix bun mbuo mangc taux ganh nyungc nyei maengc, sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc. Mv deix sai-gorx buatc Yesu, ba'gi yungh nyei dorn, hiuv duqv Yesu se dongh haaix dauh. Mbuo haaix dauh hiuv duqv Yesu se dongh haaix dauh? Yesu doz benx da'baamh mienh daaih njoux mbuo. Mbuo gan jienv ninh mingh oc, mbuo lorz ninh zoux haaix nyungc? Mbuo maaih deix daaih lorz Yesu zoux haaix nyungc? Lorz Yesu weic zuqc mv oix sipv mienv. Lorz Yesu weic zuqc maaih jiu-baang doic. Fai gorngv mbuo lorz Yesu weic mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo sienx Yesu mbuo nyei maengc hnangv haaix nor? Mbuo goiv yienc hnangv, goiv yienc nyei maengc dongh sienx Yesu nyei maengc hnangv deix fai hnangv zinh ndaangc yie nor? Yie sunx corc mingh wuov hopv daaih, mv daan hopv jai maaic hnangv, ninh mbuo dorh haaix nyungc ga'naaiv nyanc maaic duqv nyei oc. Fu'jueiv hnangv naaic bietv duqv nyaanh, hnangv nor bietv duqv nyaanh nor. Hnangv nor zoux, yie jangx zuqc yie mbuo dauh doic nor, yie lorz ninh lauh haic. Mv dauh doic caux yie naaic, ninh mbuo heuc Gauv Hiaang nor. I dauh caux yie faix yie wuov daaih tiux, mangc gaax ih hnoi mbuo zorqv duqv mbu'ziex norm jai daaih maaic duqv nyaanh daaih haaix camv. I dauh hnangv nor zoux, yie lorz ninh lauh deix lorz mv buatc ninh. Lorz taux buatc ninh nor, yie haaix longc qangx gorngv mbuox ninh taux Tin-Hungh jauv. Yie gorngv eix leiz hnangv nor bun mbuo mangc taux oc, bun ninh hiuv duqv taux gorngv hnangv nor duqv yie goiv yienc nyei maengc. Zinh ndaangc ninh gorngv meih sienx Yesu nyei, ih zanc naaiv mienh gorngv mbuox ninh sienx Yesu, ninh sienx lorqc. Zinh ndaangc yie faix yie hiuv duqv lorqc, maaih dauh mienh sienx Yesu lorqc. Ninh mbuo heuc hnyouv nyungc, sienx Yesu daaih caux yie mingh wuov jienv sunx kungx nduov janx nyei jai daaih maaic. Maaic liuz mv daan hnangv ga'baeqc mbuox mienh gorngv naaic janx maaic mbu'ziex mbu'ziex oc. Gorngv taux Yesu nyei zingh ginx nor ninh mv oix muangx taux. Mv baac yie gorngv mbuox ninh oc, yie zoux mv longx nyei zingh ginx bun meih mangc taux zinh ndaangc. Yie zoux dorngc hnangv nor. Mv baac zien sienx Tin-Hungh mienh mv dungx mangc yie, mangc Tin-Hungh nyei jauv. Yie oix hnangv naaiv gorngv mbuox ninh oc, yie lorz qangx nor yie lorz lauh deix aqv. Yie hnamv daaih zaih daaih nziouv zanc yie lorz buatc ninh nor. So hnangv nor, so mbuo juangc jienv daux gaux.